Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. August na 22 zanlei thawngchimnak cu kan aw ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin State sac cozah nih Thantlang khualipi cu Dawn khua ah ṭhial dingin timhtuahnak an ngeih. Sac he a vui hnihnak ram daihnak ceihmai dingah tlangcung hriamtlai phu phu thum hna cu Naypyidaw ah an phan. PDF phaisa pawl na bawmh hna tiin Mandalay i Lungvar Mansung company ngeitu le a mawṭaw mongtu pa cu sac ralhrang pawl nih an tlaih pinah a thil mansung tangka in tingthong 100 man renglo zong sac ralhrang pawl nih cun an lakpiak. Russia Empire pi dirh ṭhan dingin a cawlcangmi pa i a fanu cu bom in an puahhnawh caah a nunnak a liam timi le ramchung i kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Chin State sac cozah pi nih Thantlang khualipi cu Dawn khua ah ṭhial dingin timhtuahnak a ngei. Sac ralhrang nih an khangh ruangah a ciam dih deng cangmi kan Thantlang khualipi cu sac ralhrang kuttang rianṭuantu pawl nih Dawn khua lei ah ṭhial dingin timhtuahnak an ngeih tiah theih a si. Dawn khua hi India Myanmar ramri Ṭiautava kam ah ummi khua a si i inn inn 200 le inn 50 hrawng ummi khua pakhat a si. Sac kuttang Chin State cozah nih cun a luanciami June 30 ni ah khan Thantlang khua sersiam ṭhan dingin meeting an rak tuah i cu an rak tuah ahcun a kang dih deng cangmi Thantlang khualipi sersiam ṭhan loin India Myanmar ramri lei ah kan ṭhial lai i hmailei ah ramri khualipi a si lai tiah an timhtuahnak cu Central cozah sinah halnak an rak tuah nain Central cozah lei nih a cohlang hna lo tiah min langhter duh lomi pakhat nih Mixama ah a chim. Sac ralkap nih Thantlang khua cu vui 30 le vui li tiang an khangh cang i khuami zapi te cu Mizoram tel in hmunkip le ah ralzam dirhmun in an um dih hna tiah theih a si. Sac he a vui hnihnak ramdaihnak ceihmai dingah tlangcung hriamtlai phu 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 thum hna cu Naypyidaw ah an phan. Ramdaihnak kan ceih lai tiah August ni 22 ni ah Naypyidaw ah a phanmi tlangcung hriamtlai phu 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 thum hna cu Mo-U Amyota Luanmyo hi a phuai PNLO Okatha Khwinturing hruaimi kuzale phu hna le Democratic asi Ayung LDU Okatha Chiaso Lamun i hruaimi kuzale hna le Yakhan Luanmyo Party asimi ALP Du Okatha Somya Rajalin i hruaimi hna an si. A luanciami May thla in August thla karlak ah khan a vui khatnak ceihmainak an rak ngeih cang i atu hi a vui hnihnak ceihmai dingah an kal ṭhan hi a si tiah theih a si. PDF pawl phaisa na bawmh hna tiin Mandalay i Lungvar Mansung company ngeitu le a mawṭaw mongtu pa cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna pinah a tangka tingthong 100 meng renglo thilri pawl zong an chuh hna. Mandalay ah tualchung hriamtlai phu hna phaisa na bawmh hna tiin Myanmar Tura company ngeitu le a mawṭaw mongtu pa hna cu an tlaih hna tiah August na 22 ni ah cun theih a si. Mah company ngeitu pa mirum pa le inn le a thilri vialte hna hi atu lio tangka man zacun tingthong 100 meng renglo bak a si i sac ralhrang nih rampi phaisa ah an lak tiah theih a si. Tanhlin ah sac ralhrang sinah thawng a petu dalan pakhat cu kahthah ṭhan a si. Yangkung ramṭhen Tanhlin ah sac thawng petu dalan pakhat cu August ni 21 zanlei suimilam 4 le minute 27 hrawng ah khan Shoteka Yangkung Underground Force hna nih cun an kah thah tiah theih a si. Hi an kah thahmi pa hi tualchung hriamtlai phu hna i thawngpang hna cu hlat in sac sinah thawng a pek hna. Amah hrimhrim tal in sac ralhrang pawl hna cu au in UG pawl tlaihnak ah aa tel. Sac nih an i bawm an i bochan ngaingaimi thawngpetu dalan a si ko tiah fianhnak kan tuah hnuah kan kah thah hi a si tiah Sotrakel i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Sac ralhrang pawl nih khuachung ah bom an tarh caah khuami hna cu i ralring u tiah tualchung hriamtlai phu a simi Hleicia PDF hna nih cun theihternak an tuah. Hleicia peng chungah hin khuate pakhat pawngah sac ralhrang pawl nih vawlei tangah phummi bom hna le thingkung chungah thlaimi bom hna cu an tarh caah khuami hna cu atu lio cu thinghlam lokal ti bantuk tiah rih hlah u law cun umkal zong i ralring u tiah Hleicia PDF nih cun August ni 22 ni ah theihternak cathanh an chuah hi a si. CDM a tuahmi Zeṭaci Su Khan Lin cu mipi hna nih lunglawm tein an don. SAC ṭepmah nga senga kuttang rianṭuantu a simi number 511 in CDM a rak tuahtu computer diploma a simi Ṭaciaci Su Khan Lin cu Sagaing ramṭhen Pale peng chung mipi vengtu ralkap sinah CDM a rak tuah tiah theih a si. Pale peng PDF number 9 Yuma Yaya Lin ah SAC ralhrang kuttang ah rian a rak ṭuan balmi a simi Sukhan Lin cu August ni 22 ni ah CDM a rak tuah caah tualchung hriamtlai phu i ralkap hna le tualchung mi pawl hna nih cun lunglawm tein an rak don tiah theih a si. PDF Kankaw sakhan Ṭekhuai sin hi cu ralhrang pawl nih an khangh piak hna. Magway ramṭhen PDF Kankaw sakhan Ṭekhuai sin hi sakhan cu August ni 22 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan ralhrang pawl nih mei in a kan khangh piak tiah Kankaw PDF nih cun theihternak an tuah. Mah lawng si lo hin ralhrang pawl nih cun Aung Min khua lei ah hriamnam ngan hna cu an kah i mah hriamnam an kahmi kuan nih khen ruangah mipi inn pakhat zong a rawk tiah an langhter chih. Kayah State Shandong peng chungah sac ralhrang sakhan pariat hna cu kan lak khawh cang tiah tualchung hriamtlai phu KA hna nih cun an thanh. Karenni Kayah State Shandong peng chung i ummi Shan le Kayah ramri i ummi sac ralhrang puan 53 50 cu August ni 22 ah khan Karenni ṭangṭi phu fonh hna nih an lak khawh tiah theih a si. Cu sakhan cu Karenni ralkap KA Karenni National Defense Force KNDF Tayin Sakhun le Tayin Sele hna i fonh in an tuk hna i an lak khawh. Mah sakhan an lak khawhmi cu mei in an khangh ta tiah KA nih cun thawngthanhnak an tuah chih. 2021 hramhram in uknak lak a si ka in Shandaw peng chungah hin sac ralhrang hna i sakhan pariat hna cu kan lak khawh cang tiah KA nih cun an langhter chih. August ni 21 ni zongah khan Farusu peng Ṭadukung khuapawng i ummi rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu Karen nih ṭangṭi phu fonh hna nih hin an kah hna i ralhrang lei in a thimi an um lai tiah zumh a si nain a thimi le aa hliammi zatu cu fiang in kan thei rih lo. Kanmah ṭangṭi phu fonh lei a simi Luingko PDF chungtel ralkap pahnih hliamhma fak ngai an tuar i sii in kan thlopbul cuahmah lio hna a si tiah an langhter chih. Kata peng Chongwa khua pawngah KPDF le sac ralkap karlak kahdohnak ah ralhrang lei in minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Chongu peng Chongwa khua ralhrang pawl rallam sialnak hmunhma a simi Kalaya 121 hna i rallam sialnak hmunhma cu August ni 20 ni ah khan tualchung hriamtlai phu nih vui hnih tiang an kah hna i ralhrang lei in minung panga an thi tiah Myohla KPDF nih cun cathanh an chuah. Ayawadi tivapi humhimnak lakpiak ding i a rami Chongwa in a rak kaimi ralhrang thazaang 80 hrawng hna cu Tualchung hriamtlai phu a simi KPDF hna nih hin zanlei suimilam 5 le minute 20 hrawngah i thawk in vuihnih tiang kahdohnak kan tuah hna. Hi bantukin kahdohnak kan tuah hna ahhin ralhrang lei in minung panga an thi tiah KPDF chungtel pakhat nih cun a chim hi a si. Ralhrang rallam selnak hmunhma hna cu Myohlah KPDF hriamtlai phu le Ṭangṭi phu fonh hna nih hriamnam ngan le hriamnam hme in heh tiah an kah hna. Ralhrang lei nih hriamnam ngan le hriamnam hme hna in cun an rak kah ve ṭhan hna i hi bantuk in kahdohnak an tuah ruangah hin Minchawng khua i ummi tualchung hriamtlai tualchung mi pakhat sinah mah an kahmi hriamnam ngan kuan cu a tlak ruangah a nunnak a liam tiah Myohla KPDF nih cun theihternak an tuah chih. Meitaya ah ralhrang pawl rallamh sialnak hmunhma hna cu bomb in an puah hnawh hna i ralhrang lei in minung pathum an thi. Mandalay ramṭhen Meitaya khua nichuahlei ah rallam a sialmi ralhrang ralkap thazaang minung 27 hna cu rallam an sial lio ah tualchung hriamtlai phu hna nih bomb in an puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung pathum an thi tiah theih a si. August ni 21 zanlei suimilam 2 le minute 20 hrawng ah Tayekan le Yiphyukung khua karlak ah ralhrang pawl rallam sialnak hmunhma hna cu bomb in kan puah hnawh hna i ralhrang lei in minung pathum an thi. Tam taktak hliamhma an pu. Tualchung hriamtlai phu lei in aa khawng dengmi um loin hnu ah kan kir kho tiah tualchung hriamtlai phu minung pakhat nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. Kani peng kahdohnak ah ralhrang lei in minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Kani peng Pekin khuapawng ah ralhrang pawl le tualchung hriamtlai phu karlak ah nizan August ni 21 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah theih a si. Kahdohnak hi hmaiton in lamnai tein a chuak i kahdohnak caan tu cu a sau lo. Ralhrang lei in minung pahnih an thi. Kanmah lei in aa khawng dengmi um loin hnu ah kan kil ṭhan tiah tualchung hriamtlai phu pakhat nih cun a chim. Chongu Kanci Kung khua ah umhmun a khuarmi Pyusawṭhi sakhan hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna i ralhrang lei in minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Chongu peng Kanci Kung khua ah ummi Pyusawṭhi sakhan cu August ni 20 ni ah drone in bomb an thlak hnawh hna i ralhrang lei in minung pali an thi tiah Myan peng TGL tualchung hriamtlai phu i Bu Ṭeihka nih cun a chim. August ni 20 ni ah Chong U peng Kanci khua i ummi Pyusawṭhi sakhan mei nih a kangh khawh lo i meithal zong nih a hlenh khawh lo tiah an i cuah ngaingaimi ralhrang pawl sakhan hna cu TGR force le CRA drone team hna i fonh in bomb kan puah hnawh hna hi a si i Pyusawṭhi minung pathum a thi i SAC ralkap minung pakhat a thi ve. Minung panga fak taktak in hliamhma an pu tiah an langhter. Mah kahdohnak hi TGR Women Drone Force, CRA Drone Team, Sowarci MPDF, Butaihtun MBTT hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si. August ni 21 ni kahdohnak ah ralhrang lei in minung 52 an thi i minung pakhat a nung in an tlaih. Mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi le a thimi an um lo tiah Yangkung Khatit Media nih cun a langhter. Mah ralhrang minung 52 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 49, Mandalay ramṭhen chungin minung pathum an si i minung pakhat a nung in an tlaihmi hi Magway ramṭhen chungin a si. A donghnak bik ah ramleng thawng ka rak chim lai. Russia umpire pi dirh ṭhan dingin a cawlcangmi pa i a fanu cu bomb in an puah hnawh caah a nunnak a liam. Russia umpire pi dirh ṭhan dingin a cawlcangmi pa Alexander Dugin cu thah dingin Moscow khuapi ah bomb puah hnawhnak pakhat a chuak i mah Amah tu thi loin a fanu Dokhina tu a nunnak a liam tiah BBC nih cun August ni 22 ni ah a langhter. Alexander Dugin hi Russia ram Amyotayee Asunya Wada kalteltu a si i Theih lomi phu hna nih amah palh in Alexander Dawkin cu thah dingin an timhmi a si ko nain a fanu Dokina he an mawṭaw an i thlen ruangah amah an puahhnawhmi a si ko nain a fanu tu a thihnak a ruang hi a si tiah Russia thawngzamh pakhat nih cun a langhter. Hi mawṭaw bom an puah hnawh lio ah hin a pawng i ummi CCTV hna cu rian an ṭuan lo ruangah a hlankan tein timhtuah cangmi a si i zei phu an si ti hi hlat a har ngai ko tiah an langhter chih. Hi puahkehnak hi Ukraine lei nih an tuahmi a si tiah Russia lei nih cun an purhdah hna nain Ukraine lei nih cun kanmah lei kan si lo. Russia ram chung i buaibainak menmen a si tiah lihnak an tuah colh ve hna. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung tlang China le dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak sun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tua la, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu.